Нилъ бусада хвечӀого, Аллагьасул нухда шагьидлъун хвезе гьарийилан, нилъеца гьарийилан абун, нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амру гьабуна. Цо кӀудияв валияс абун буго, Аллагьас жиндие тавфикъ кьурав чиясул хӀал кӀола, исламалъул агьлуялъ гьарулел киналниги лъикӀал гӀамалазул бутӀа жинца босизе абун. Кинин абуни, гьев чияс мухӀканаб ният гьабила кинабниги лъикӀаб гӀамал жинца гьабизе. Гьеб гьаби жиндие щун бахъинчӀони, жиндир гьеб гьабизе мухӀканаб нияталдалъун гьабураб гӀадин кири щола гьесие. Гьединго шагьидлъун хвезе гьаре абун Аллагьасда гьарейин нужеца абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Элъ ният, шагьидлъун хвезе бокьи, шагьидлъун хвезе гьари, шагьидлъун хвезе ният бугонанилаха, цинги бусада вегун хвананиги чи шагьидлъун холилаха. Гьединго кинабниги исламалъул агьлуялъ, дица ният гьабуна, кинабниги исламалъул агьлуялъ гьарулелщинал лъикӀал гӀамалал гьаризейилан абун ният гьабунани, цинги гъол киналго лъикӀал гӀамалал жинца гьаруравлъун хъвалила гьас, нияталда рекъон.